Sejak pertama bertemu denganmu, ada rasa getaran cinta yang kau pancarkan dari aura wajahmu. Ku jatuh cinta pada dirimu. Selalu mencintaimu dalam hatiku selamanya. Tiada cinta yang lain, hanya kau satu, kaulah cintaku. Selalu mencintaimu dalam hatiku selamanya. Tiada cinta yang lain, hanya kau satu, kaulah cintaku. Biarlah cinta itu ada dalam hati kita untuk selamanya. Biarlah cinta itu ada dalam hati kita untuk selamanya. Selalu mencintaimu dalam hatiku selamanya. Tiada cinta yang lain, hanya kau satu, kaulah cintaku. Loving you with all of my heart, with all my heart, always in my heart, always in my heart, forever, forever. Tiada cinta yang lain, hanya kau satu. Kaulah cintaku. Kaulah cintaku. Hanya kau cintaku. Cintaku selamanya. Kasih tak sekedar kata-kata semata. Ia nyata. Limamu jika besaranmu. Ajaib Tuhan, ajaib Tuhan. Kami malu jika besaranmu. Ajaib Tuhan, ajaib Tuhan. Kami memuji Kau. Puji Tuhan. Kita akan dengarkan firman Tuhan menjadi dasar untuk berangkatkan baik cucu ini, dua laki-laki dan perempuan ini, supaya kita dengar firman Tuhan. Firman Tuhan terbuat daripada Pengkhotbah pasal 4 ayat 9, bunyi firman Tuhan demikian. Berdua lebih baik daripada seorang diri, karena mereka menerima upah yang baik dalam jerih payah mereka. Ayat 10. Karena kalau mereka jatuh, yang seorang mengangkat temannya. Tetapi wahai orang yang jatuh, yang tidak mempunyai orang lain untuk mengangkatnya. Satu lagi, ayat 11. Juga kalau seorang tidur berdua, mereka menjadi panas. Tetapi bagaimana seorang saja dapat menjadi panas? Kita berdoa. Bapa, kami dengarkan firman-Mu, bahwa firman-Mu dasar rumah tangga yang kokoh dan utuh, yang tidak bisa digoyahkan angin, badai, masalah, problema. Tuhan, kami mau menyimak firman-Mu. Sebentar, Tuhan, cucu kami dua laki-laki ini akan pamitan kepada kedua pihak, baik orang tua laki-laki, baik orang tua perempuan. Biarlah Roh Kudus Tuhan bekerja, mengurapi, meneguhkan, memulihkan kami, sehingga rumah tangga ini sampai ke anak cucu tetap langgeng dan tetap bersatu dalam keadaan situasi bagaimanapun. Kami dengarkan firman-Mu, Tuhan. Bersabdalah, kami siap mendengarkan. Haleluya. Kita Di dalam doamu kau sebut namaku, di dalam harapmu kau sebut namaku, di dalam segala hal namaku di hatimu. Tak dapat kubalas cintamu, ayahku. Takkan kulupakan nasihatmu, ibu. Hormati orang tuamu, agar lanjut umurmu di bumi. Terima kasih, ayah dan ibu. Kasih sayangmu padaku, pengorbananmu meneteskan peluh untuk kebahagiaanku. Tuhan, lindungi ayah ibuku. Dalam doaku berseru, tetes air matamu yang kau tabur dituai bahagia. Tak dapat kubalas cintamu, ayahku. Takkan kulupakan nasihatmu, ibu. Hormati orang tuamu, agar lanjut umurmu di bumi. Terima kasih, ayah dan ibu. Kasih sayangmu padaku. sikataken bujur man Tuhan, i ja kentisik nari ateta lako bengket i bas gereja, lako naruhken anak kekelengenta si dilaki si diberu, lako ngaloken pemasu-masun bas Dibata nari. E makana man bandu khususna lebe orang tua, enggo kam je pulung, bage pe sangkep nggeluh, kade-kade kerina, kentisik nari ateta berkat me enda ku bas. Jadi, ope langa kita berkat, mungkin enggo lit ndai kerina iajari Bapak Pertua atau si ngajari kerna perdalan ku bas. Bagi biasana siaturken kami, kari kam orang tua kundul arah lebe, kam orang tua si diberu, kam kari arah kemuhen, arah kanan, orang tua si dilaki sebelah kiri. Bage pe keluarga kari ngikuti ia kundul arah pudi, bagi biasana si enggo iaturken kami. Jadi enda pe sitik si banci kataken kami bas kita kentisik nari bengket i gerejata. E makana, sekalenda i bas doa berangkat enda, endesken kami man Bapak Pendeta Jawa. Kami persilakan. Today I will go with my hands in God. Today Gana, Sarah, Ana, Aren, Ginting mergana, kerina perkuah. Surga. Amin. Bahasa ini bukan bahasa Senuaji. Nanti kalau saudara ke surga, nanti saudara merasa tagu, heran, bahasa apa itu ya? Bahasa apa itu? Karena saudara jarang mendengarnya, bahkan jarang mengucapkannya. Bahasa surga adalah haleluya. Haleluya. Saya sapa di sini, kalau saya katakan shalom, Bapak Ibu, haleluya. Shalom. Haleluya. Itu kemarin saya. Enggak, saya enggak. Shalom. Haleluya. Baru nomor dua. Sudah kita. Nah, ada di sini yang tidak bisa bahasa Karo? Bahasa Indonesia dia tahu? Lit kam la tehndu bahasa Karo, angkat tangan turang sini. Sieteh kerina, eh? Ha, ada sieteh bahasa Karo kita ya. Orang kita ke latih kuakap bahasa Indonesia. Saya pernah kalak Karo berbahasa Indonesia, salah. Oh, salah. Engkai maka salah? Sebab bahasa Karo, la taruhken anakna ku sekolah. Terjemahken bahasa Indonesia. Oh, salah. Salah kalak gue. Tiap ari anakku, nina, titik-titik. Bapak terusken. So, bahasa Indonesia, naruhken nina. Bana bahasa Indonesia. Bahkan gue, bahkan terusken. Pokoknya mesti angkat kita. Maka bahasa Indonesia itu, adi payah, kalau cakap, latih pakai pakai gue, lebih baik bahasa Karo jadi sebaik. Amin. Kam, bebere kami Edo. Meriah kul, Pak. Meriah kal. Ayo, meriah, aku nar es terus kene. Musuh saja aku bau. Kam dia main, meriah kul, main. Iya, meriah nina. Ada yang main aja. Ada burge, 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 burge. Aku burge, burge, dari. Ada burge tinggal, ada burge tinggal. Burge, burge. Nah, mau kuat burge. Ya, kam dia sedih, restoran. Meriah kul, main, kela gue. Edo lagi. Melari sebelah payah, lo, kita. Lo, kita. Lepas lah. Dia pada kamu tukang tak bisa. Berayanta, bere mamana. Pakai dengan bulan, lo, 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 kita. Bapak itu pagi, lo, ya. Mungkin dia, tak payah pulang. Kam dia sedih, restoran kami. Mame meriah burge, burge, burge. Jadi biasana burgena mesti, Pak. Ula sebut dulu kita ya, aku mau ketemu burge, bagian kita. Burge tinggal mantap. Luar biasa. Hari ini kita semua dalam keadaan sukacita. Amin. Oleh sebab itu kita konsen kepada firman Tuhan. Firman Tuhan enda labo man Edo saja, ras bebere kami Miska, Mika Francisca Beru Ginting. Lah, man banta kerina, man bangku pe firman Tuhan enda. Pengantin si enggo ndekah pe perlu kam begina sendahi. Amin, pengantin si ndekah. Nah, si ndekah ini pe enggo ndekah kita erjabu pe maksudku, termasuk aku nge. Enda labo man Edo sada ras Mika, tapi man bangku, man bandu kerina. Yang setuju katakan amin. Bagi salam ini dari samping tengah, udah ngantuk anakmu. Udah ngantuk. Udah lah kan ngantuk sama begitu. Udah ngantuk, ya. Mereka memang pernah jemaat arah Jo, arah Jo, kenapa? Arah, arah. Oke, juga kasih ya. Sedang tergembur kaki sitik ya. Ha. Nungkun ia bangku, buang kataku asal firman Tuhan, ngantuk aku pendeta ini. Benar menjawab saya. Ayo cedah lang, cer, ayo ini. Padahal kita begini, kita sudah itu. Salah kata bapak. Luka. Sudah ada tenda kata amin, no. Ngadu kali amin, itu untuk amin. Tapi itu aku sadar tidak ngantuk ini. Amin. Kerina kita fokus man firman Tuhan, Tuhan. Puji Tuhan. Sendah firman Tuhan, nina bas Amsal. Enda man bebere kami Edo lebe. Amsal 18:22. Sibaca ras-ras turang senina. Enda. Ya, Edo, nindu saja kudulek, Edo. Enda man bandu nin kami nai boleh. Kam bandu. Man bandu. Mengge. So, enda kam ise ini namanya ise. Sibaca ras-ras, dua, tiga, ya. Siapa mendapat istri, mendapat sesuatu yang baik, dan ia dikenal Tuhan. Iya. Adi Edo enda ndatca sendah nikah enda, nina firman Tuhan, mendapat sesuatu yang baik. Amin. Si rehna bas Tuhan nari, ras si keduaken pe nina firman Tuhan e sesuatu yang baik, nikah enda baik. Baiklah. Baik. Ah, baik. Bukan saja lo kamu dia. Baik ya, Edo? Baik. Rusur pernah kam rawena? Rusur. Enggo, enggo, enggo. Pas kaki, aku mutul kali masuk-masuk, enda jawabenna. Pernah kam rawena? Iku dor. Aku kata, dor, ini lebih, oh, rusur, dor, ini. Maklumlah kam. Mau kataken ndai beru G. Nah, beru G budak matana. Tapi lo si jenda ya, si jauh, si jauh kata kue. Medak matana, medak, medak. Bage gia kusungkun kam, Edo, 3 tahun umurndu. Beberapa anak. Hah? 29. Kam 29 denga, temanku 60, langa lako. 60, dah, dah jodoh. Pernah kusungkun, jangan jodohku ini. Entah langa lahir pe tadi. Enggo langa lahir pe 60, 3 tahun nari nge. Bangsinya. Enggo pe 60 tahun turang senina, langa dek cedaharana. Kam 29. Ih, maka bersyukur kami, Edo. Maka kita ketemu bujur man Tuhan, bujur Tuhan. Memberikan Tuhan embun, kayu embun. Embun keriaku, embun keriaku. Begini, Bu. Mau begini. Sekai, enggo dekndu istri nina. Dan mendapatkan sesuatu yang baik dan dikenan Tuhan. Maka sungkun kam Edo, mehuli niku ndai. Mehuli, puji Tuhan. Pernah rawena? Rusur. Tahu dah. Biasa, mehuli. Apa yang kam jadi pernah, dia pernah merawa, ya? Angkat tangan. Tadi. Kerina merawa? Oh, kerina. Kerina tak merawa ni. Makanya, lu dah. Maka sendah, Edo, bersyukur kam, enggo beriken Tuhan enda man bandu mendapat istri nina. Maka nina Edo, pas Matius, pas Kejadian 2 ayat 18, kata-kata jelas je Edo, untuk Edo ras man bebere kami nikah. Silakan sibaca ras-ras. Kata itu baca Edo ya. Dua, tiga, ya. Tuhan Yahweh berfirman, "Tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja. Aku akan menjadikan penolong baginya yang sepadan dengan dia." La mehuli kap sisada nina Edo. Sidekaina me sisada kam. Nyuci baju sekalak kam. What? Laundry? Oh, laundry. Oh. Lo dari, ucang dari. Alah, ini mas sekalak kam, ya? Man mas sekalak kam? Oke deh? Sekalak. Oh, sekalak ini. Ucap kam? Sekalak. Nina firman Tuhan, la mehuli, ya. Maka nina Tuhan, mehuli ke. Jadikenna nina seorang, kan tagar namanya. Ai, oh, belum, ya? Alah, dia mantap. Belala tu haram keluar dah kau bage. Mulih perbulan lagi ni. Jadi, jadi, jadi. Kayak setahun ini, setahun. Nolong. Nolong ras nolong, kalau dah bedana ni. Penolong, penolong. Nolong. Apa yang jadi harap penolong? Angkat tangan. Kan itu. Udah harap penolong? Angkat tangan, orang Medan. Angkat tangan. Ih, kenapa jadi penolong ini? Aku pikir kali masuk, masuk. Lah, lah, tiga bilang apa? Sekali. Lah, penolong. Dari kedai. Asal unik, bukan ni. Maka sekali enda ban panggilan jelas itu. Edo selama enda ban itu lebih besar pikir. Ade, kan? Bang, berarti bang, ya. Udah, ya. Ada ade, ada bang. Nah, jadi, bang, kita. Lu masalah. Sekalenda, amin. Kenari pe bagi-bagi, ada bang. Ini, bulan tiga, tiga, kalau kita mau ini, mana, mau kita berdagang, Bas, ini terang, hah? Masa dia? Halangan, halangan, kalau suka. Ya. Tadi kan, bas di atas sudah di hadapan Tuhan yang Maha Tahu dan di hadapan jemaat yang berkumpul di sini menyaksikan bahwa saudara menghendaki Mika Francisca Beru Ginting menjadi istrimu. Bersediakah saudara mengasihi dia dengan segenap hati dan berbuat dengan segala kekuatanmu? Dan bersediakah saudara bersama-sama dengan dia melakukan kehidupan yang kudus? Bersediakah saudara untuk mengerti dan menanggung kelemahan yang ada? Dan maukah saudara berjanji bahwa saudara tidak akan menceraikan dia sampai kematian akan menceraikan kamu kelak? Apabila saudara menerima semuanya itu dengan hati yang ikhlas dan tulus, jawablah dengan ya, saya bersedia. Saya bersedia. Ya, terima kasih. Jadi saya bertanya pada pengantin wanita, yaitu yang telah dipilih Saudara Edo Tarigan jadi teman hidupnya. Bersediakah saudari di hadapan Tuhan yang Maha Tahu, di hadapan jemaat yang berkumpul di sini, menyaksikan bahwa saudari menghendaki Edo Tarigan menjadi suamimu? Bersediakah saudari mengasihi dia dengan segenap hati dan berbuat dengan segala kekuatanmu? Dan bersediakah saudari bersama-sama dengan dia melakukan kehidupan yang kudus? Bersediakah saudari untuk mengerti dia? Dan maukah saudari berjanji bahwa saudari tidak akan menceraikan atau meninggalkan dia sampai kematian yang akan menceraikan kamu kelak? Apabila saudari terima semuanya itu dengan hati yang ikhlas dan tulus, jawablah dengan ya, saya bersedia. Ya, saya bersedia. Ya, terima kasih, Tuhan memberkati. Kedua mempelai akan membacakan janjinya. Edo Tarigan si Beru, menerima kamu, Mika Francisca Beru Ginting, sebagai istriku yang sah dan satu-satunya. Mulai dari saat ini dan seterusnya, aku berjanji akan setia dan bertanggung jawab sepenuhnya, waktu senang ataupun susah, pada waktu kaya ataupun miskin, pada waktu sehat ataupun sakit. Aku berjanji akan mengasihi, menghormati, menghargai, dan selalu hidup bersama-sama dengan rukun dan damai, dan hanya kematian yang dapat memisahkan kita berdua, sebagaimana yang difirmankan Tuhan, sebagaimana yang difirmankan Tuhan. Amin. Ya, terima kasih. Memberkati, beri kami juga dengarkan janji dari pengantin wanita. Silakan dengan hormat. Aku, Mika Francisca Beru Ginting, menerima kamu, Alfredo Tarigan Siberau, sebagai suamiku yang sah dan satu-satunya, mulai dari saat ini dan seterusnya. Aku berjanji akan setia dan bertanggung jawab sepenuhnya, waktu senang ataupun susah, pada waktu kaya ataupun miskin, pada waktu sehat ataupun sakit. Aku berjanji akan mengasihi, menghormati, menghargai, dan selalu hidup bersama-sama dengan rukun dan damai. Dan hanya kematian yang dapat memisahkan kita berdua, sebagaimana yang difirmankan Tuhan. Amin. Ya, puji Tuhan. Dengan nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus, hamba mempersatukan saudara kami Alfredo Tarigan dengan saudari kami, Mika Francisca Beru Ginting, menjadi suami istri yang sah dan satu-satunya mulai saat ini dan seterusnya. Apa yang telah dipersatukan oleh Tuhan tidak boleh diceraikan oleh manusia, hanya kematian yang dapat memisahkan mereka. Haleluya, haleluya. Amin. Bapa di surga, di dalam nama Tuhan Yesus, hari ini Bapa telah mempersatukan pemere kami Alfredo Tarigan dengan saudari kami, pemere kami Mika Francisca Beru Ginting, menjadi suami istri. Hamba berdoa mulai saat ini dan seterusnya, kiranya Roh Kudus berkarya Kiranya malaikat menemani mereka, sehingga apa pun yang dikerjakan mereka berhasil dan beruntung. Tuhan memberkati buah kandungan kepada kami. Tuhan berikan anak laki-laki, anak perempuan, sehingga mereka tetap mengandalkan Tuhan. Rumah tangga kepada kami, rumah tangga yang setia, memuliakan, meninggikan nama Tuhan, melakukan segala kehendak Tuhan, mulai hari ini, ya Bapa. Terima kasih, Tuhan, pekerjaan-pekerjaan iblis tidak dapat menyentuh rumah tangga yang baru ini, sebab malaikat-malaikat Tuhan selalu menemani mereka. Tuhan memberkati engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia dan damai sejahtera. Segala berkat-berkat rohani yang ada di surga tercurah dalam hidupmu, dalam rumah tanggamu, mulai hari ini, sehingga engkau tidak pernah kekurangan. Haleluya, haleluya. Amin. Cincin ya Bapa, sebentar kedua mempelai bebere kami akan memakaikannya sebagai lambang cinta kasih mereka. Di dalam nama Yesus, kuduslah cincin ini. Haleluya. Amin. Menerimamu, Mika Francisca beru Ginting, sebagai istriku yang sah. Aku berjanji untuk mengasihi dengan segenap hatiku, memberkatimu dengan harta milikku, menghormatimu dengan nama yang baik, dan bersama menghayati anugerah Tuhan. Cincin ini aku berikan kepadamu sebagai lambang janji kasihku. Aku, Mika Francisca beru Ginting, menerimamu, Alfredo Tarigan Siberau, sebagai suamiku yang sah. Ke mana kamu pergi, aku akan ikut. Di mana kamu menginap, di situ juga aku akan tinggal. Kaum keluargamu akan menjadi kaum keluargaku, dan Tuhanmu Tuhanku. Cincin ini aku berikan kepadamu sebagai lambang janji kasihku. Ya, 2 menit saja tadi. Enggo nindu? Nah, ya, jadi Edo, sekali lagi cinakkenndu kekelengenndu, maka cium keningnya dengan lemah lembut. Ya, silakan. Jemak barana, duana. Ya, tepuk tangan bagi Tuhan. Enda rumah tangga si baru, si enggo tambah jemaat Tuhan berolan, turang senina, e maka sinen ibahan kedua mempelai. Enggo cirem ia duana tah langa? Langa? Langa. Adi banci cirem kali ya. Cirem kali ya. Enggo cirem. Nah. Ya. Orang yang mengandalkan Tuhan diberkatilah. Orang yang mengandalkan Tuhan, yang selalu berharap hanya kepada Tuhan. Yang mengandalkan Tuhan. Yesus.